kuiˬ laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ law k'o le, shu hpu mehꞈ hpehˇ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpu mehꞈ le, hpu ca tsuhˇ leh hpu mehꞈ ceh tiˉ piˇ g'a ve naˉ awˬ puiˉ kaꞈ hk'awꞈ shehˍ maˇ g'aˇ g'aˇ te leh g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Chaw laiˉ g'aˇ hpu loˍ a laˇ k'o, shu tsuhˇ laˇ k'o tsuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ mehꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o jaˇ jaˇ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ leh awˬ baˬ hpawˇ le hpu mehꞈ hpehˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ ha pa 31 nyi awˬ hk'aw lo awˬ meh haˆ keu laˇ ceˇ le. Chi ve awˬ leuˉ law k'o lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le nawˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ oˬ, maˇ jiˬ hawˍ laˇ oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ meh keu kuiˬ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม k'oˆ ve 1567 le. 1567 chi ve htaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o le, chaw กู้ชีพ ve awˬ hk'aw lo ve สำนักงานเขต teˇ kaˬ le le กู้ชีพ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ jiˬ chaˇ ve k'oˆ naˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo chaˇ ve aˬ maˇ shawˍ mehˍ le. Chi ve awˬ oˉ awˬ nawˬ shu hpu mehꞈ hpehˇ caˇ kuiˬ le, paw liꞈ meh liꞈ geh awˬ ca tsuhˇ leh hpu mehꞈ hkanˉ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shehˍ laˇ k'oˆ ve leh a k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve shu nawˬ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw e hpu mehꞈ chi ma ma maˇ g'a nyiˉ caˇ tuˬ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh g'a ga jiˬ hawˍ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ gaˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˉ htaˇ คณะรัฐมนตรี ha pa suhˉ suhˍ nyi 5 ha pa htaˇ, jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ hk'aw lo teˇ หน่วย ve aꞈ 19 sa taˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ a ve yehˬ g'a hpehꞈ ve naˉ le, บริษัท kanˉ te kuiˬ โรงงาน yehˬ teˇ hpaˍ maˇ shawˍ le. Chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaꞈ le 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai gaˬ ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ หน่วย ve aꞈ 19 sa taˇ hk'e le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ hpaˍ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน le, peuˬ laˇ htaˇ meh aˬ ma te ngaˬ hui maˇ g'a maˇ loꞈ la mawˬ. Hpu k'aˉ ve โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve ngaˬ maˇ g'a k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la law ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ ve le ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ caˇ oˬ laˇ maˇ caˇ heꞈ laˇ le, chi ve teˇ maˬ awˬ lawˉ g'a chaꞈ nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ le maˇ caˇ ve law k'o naˉ, กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ nawˬ hui htaꞈ keu laˇ maˇ g'a ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˇ ve awˬ yaˇ awˬ piˍ kaꞈ g'a leh awˬ suhˉ kaꞈ caˇ g'a ve teˇ moˍ naˉ, โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ hk'awꞈ keu laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ธนาคาร awˬ k'ai leh พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ e, chi teˇ ha pa 31 nyi g'uˇ suhˍ haˆ caˇ peuˬ ceˇ พร้อมเพย์ le. Hk'e te k'o 6 ha pa 21 nyi htaˇ law k'o awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui leh le พร้อมเพย์ maˇ caˇ leh le กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ keu laˇ maˇ g'a ve law k'o le, mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ keu k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ keu aˉ la tuˬ ve 6 ha pa 21 nyi awˬ hk'aw lo law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le peuˬ laˇ ve awˬ piˍ kaꞈ g'a leh awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ caˇ g'a ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui hpu baꞈ le โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo leuˉ a ve maˇ leuˉ a ve chi teˇ hpaˍ chehˇ nyi gaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui Google awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh Htaiˇ liꞈ bvuhꞈ keu piˇ a. Loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tawˆ la ve nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ ka naˉ mehˆ htawˆ keu piˇ a k'o tawˆ la ve yoˬ le. G'a maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hinˉ g'a ve ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o laiˉ hinˉ kaꞈ g'a ve ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o awˬ ha g'a ve ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui g'a chehˇ nyi sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la heꞈ ve le. ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ chiˇ ve k'oˆ ve meh saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca caˉ daꞈ-e ve le. ธนาคาร ธ.ก.ส. hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh na loˍ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ. Maˇ hpehꞈ le chaw ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo ceh g'a ca caˉ daꞈ-e ve. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ cawˬ ve le chi teˇ hkui yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw leh hpu maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nyu le hpu mehꞈ hpehˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hpu maˇ g'a chiˇ tuˬ, chi teˇ hkui ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ chiˇ laˇ ve ceˇ. Le htawˆ hkanˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hpu mehꞈ law k'o teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha ve aꞈ hkawꞈ chi sa taˇ ceˇ mehˍ. K'o hk'awꞈ shehˍ ve awˬ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yaˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha pa ve nawˬ hui hiˉ ha leh nyiˇ chi hkawꞈ baꞈ hk'e ceh g'a shehˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu luˬ jaˇ ve law k'o naˉ le yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw leh liꞈ k'uˉ hpu yaˇ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ g'a vuiˬ cawˇ ve chi hk'e pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve law k'o, le oˇ awˬ hpu mehꞈ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ ca tsuhˇ le oˇ ธนาคารออมสิน a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˇ laˇ ve htaꞈ ca tsuhˇ ve law k'o, awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ hehnˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le sa taˇ chi teˇ law kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve law k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ chi awˇ ชั่วโมง le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ g'a ve awˬ mehꞈ g'a ve maˇ shuˍ. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ naˍ liꞈ ceh tiˉ kaꞈ hpu awˬ hiˉ awˬ meunˍ g'a ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ nyi te kaꞈ teˇ hiˉ maˇ g'a awˬ ha ceh g'a ve kaꞈ cawˬ le. Chaw yaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hpfuhˇ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ chi awˇ naˍ liꞈ hk'a shuˍ piˇ laˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le, วิทยุ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh aˬ mvuhˬ hk'aˇ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ hkawˇ k'awꞈ kaˇ daꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ le, liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ viˉ tuˬ sheˍ k'oˆ ve le, Australia mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve le saˍ laꞈ Benjamin yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ hpawˇ leh yawˇ htaꞈ piˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le caˉ mehˍ dawˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ, ponˬ teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ.